kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niya naputnaan? Ngunyan, uya ang hapon. Ang mga helang kangata ay arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom. Ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kundi ay magbabago. Tanganing magmangatay, kay puan po na sabayaning proteksyong Leverade. Leverade, Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para magpugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara. Mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na. Para po sa baskog na atay, ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Apudan ta mga tugang ang General Manager kang Legazpi City Water District. May problema pa lang talaga ngunya na aga. So main pipe tabi kang LCWD. Deng tubig sa nagkaperang area kan sa tuyang syudad, Legazpi Port, Albay District area. Kaso bago initially, nakahuron ko po si General Manager Rico Salazar. Para sabuton ta kung nata po ta daing tubig ka sa bagong aga. Ngunyan, sabi ni GM Kasubago, habang kahuron ko siya, igwa ngaya po kisarong main pipe na na-diskwedo, na-damage daw, Kaya aramon tangon yan kung anong gigibuhon ninda. Ta sabi niya sa kuya Kasubago, gigibuhan may nga nin paagi na matapos tulos asin matrabaho ini. Dahil po nagpapabaya mga tugang ang Legazpi City Water District, may kinaraman po sa problemang ini. GM Rico, good morning tabi. Marina aga po, Sir Henry, asin marina aga sa gabos sa mga naginan yung ginaaga. Opo, Sir Rico, ano po ang nangyari? Ngunya na agad halos nag-apod sa kwan mga listeners tad. Maluya da pang bulos kung bako day pong tubig. Go ahead tabi. Kasi bago pong aga, na maaga, mga alas 4, alas 3, nagkaigwa po major pipe breakage sa PhilHydro. Kumbaga, igwakin dakula o nalik ali mismo sa planta. Okay. Kaya pigayos po mo yan kan mga tao ninda. Kasabay man po duman sa Legazpi City Water District. Kaya lang po, so duration kang pag-irahay, dahil pa po lumatan siya. Kaya so, primerong advisory mo po na-release ka sa bagong aga sa messenger asin sa mga radio stations asin sa Facebook. Masusundan po ito, key advisory, kung ano ang i-expect ng mga tao dahil sa assessment na pinagigibong yan. Pero ang apektado po mga barangay, ang Legazpi Port District barangays, kasabay na po dyan ang Buraguis, Puro, Dapdap, so primerong pirming Maluya ang tubig na tulong barangay. Tapos so duman naman po sa Albay District, naman po halos buong Albay District kung saan nagsusupply ang PhilHydro, apektado po kita boss. I see. So iingwahon mi po sa Legazpi City Water District na makipag tabangan sa PhilHydro para matapos nila sa problema nila. Usually iniiling ni sinishare niya sa mga resources at sa mga tao. Tapos mabalita na lang po kami sa Saindo. Mientras tanto, gusto ko pong ipaabot sa publiko na maagad po ako dispensa por dahil ining mga bagay na ini kuminsan nangyayari. Maski igwaki PMS na ginigibo kada bulan, may pipers pong nangyayari makusog po sa pressure na pinagpapaluwas kan mga nakaaging aldaw. Pagkatapos po kan repairman sa line 1. I see. Yung na po tabi ito, patabang po kami mag-disseminate yung information. Kasabago pa pong mga alas 5, alas 6, ito kaming advisory na linuwas. Takulo na po ang day pa nakakaarap. GM, hain po parte ni na pipe na ini nagka-problema tabi? Sa laog mismo kang PhilHydro, so pagluwas kang tubig ninyo. Okay. Sa planta mismo, sa bulk water facility, sa water treatment facility. I see. So
Okay. May pumping baga po na ali sa yawa, Yeah. paduman sa sister ninda, Opo. or paduman sa ali sa pawa. Tapos sa sister, may duwa man na pump sa minalawg man sa clarifier. Sa I clarifier, see. paduman naman sa filters. Oo, oo. Ali sa filters, pababa, ito po ang igwa. I see. Oo. 16-inch na tubo po yan. Dakulaon? 400 millimeter. Dakula, Dakulaon po ang awas kan tubig. Iyo. So main pipe Nag-isip ini ano, po. GM, main pipe ini. Saro sa mga main pipe? Bako po so transmission line ng line 1 and 2. Oo, Kaya oo. so ang igwa po talaga so pipe sa laog Oo. kang ito. I see. Okay, okay. So ano po ang konsendo kan Pilahedro? Ano kumusta ang status mo diyan tabi GM Rico? Nag-apudan po kami kang sa inang manager na bako so digin sa plant manager kundi si Richard Kirawon. Opo. Oo. As in ginigibuan na po nila giparaan. Naghahanap man po sinda paduduman sa sindang contractors sa mga gamit na pwedeng kaipuhan pinagdidisponer ninda. I see. So Opo. yan po ang status ng yan. Opo. Ano po ang rason kan pagka-damage kan linya, kan tubo? Baka dahil sa pressure. Pressure, ano? Nag-isip po. So minsan po may mga instances na ang pressure may kasaygo ki Jaro hammer na type of pressure tungkol sa mga tubo. I As in, see. nagbibigay sa tubo. Kaya kung minsan, sa ngunyan, igwa man kami policy sa kuya, na transmission lines ni igadalan ni ang PVCO Opo, na opo. type na tubo, kaya lang mas mahal. I see. Na mas maray sa pag-abot sa durability and strength. Oo. So, hilingon naman po sa Filaido sa dirin hindi facility. Oo. Tapos, mabalita giraray kami kung pinakaipuan. I see. Opo. So, may nagdaw sinang timeline tabi GM kung no rin pwede maayos ini ang Pilahedro? Dayman. Hindi pa po, pero ito po ang tiga-aramingon yan, as in ipababalita mi dyan. I see. Opo. O, di, sige po. Ang advisory giraray. Yeah, okay. Salamat Di, sige Sir po. Henry, as in sa gabos na naginanyo, pasensya na po kamo, bakit po akong dispensa, pero sana masabutan po nindo piga-gibon naman po gabos paraan para ni maayos. Ayan. Problema sa Filaido. Opo. Salamat GM sa pag-apod ka sa bago ha. Ingat Salamat po kamo. Ingat na maray. Alright. Salamat po. Opo. Thank you so much mga tugang General Manager Rico Salazar kang Legazpi City Water District. Ronald Garia si Dr. Santi Aranya sa lawas padagosan na tabi di tagari yan sa kuyang amigo mahatod kan sa iyang sponsorship. Kana sa kuya. Nailing ko kaya sa salaan sa sa kuyang amigo. Maratabi Sir Santi, didi ka na puta. Nganing ano yan? Iyo, okay lang, no problem. Paano kayo? Hindi ako makabuhat. Salamato na maray sa pag-sponsor ha. Thank you. Kana to na. I-check ko na ikadig sa listahan ko. Thank you, Dr. Santi. Thank you so much. Ang satuya, tabi mga tugang na schools division supervisor, saro sa mga supervisor nag-sponsor kay Aki para sa wish ko regalo mo. Salamat, sir. Ingat pong maray. Alright. Dr. Santi Aranya, mga tugang, hay nasungaran Dr. Santi Digdio. At nagpaabot siya nin tabang sa tabing mga aki. Sandali lang ha. Ito nga pala. Okay, yan. Ora na. O sige. O salamat na maray. I-reiterate ko lang itong paliwanag ni Kwan ha, ni GM Rico Salazar. Arog kay ni. Takas bagong aga, inuran talaga ako ki text apud hali po sa satuya na mga sa tuya tabi na mga kababayan, mga tugang digdi po sa probinsya at sa siyudad ni Legazpi. Naghapot, may tubig nga sa Indo. Natangya talang tubig. Ako, pag mata ko nga na aga, usually po, ang practice ko, na minamata kong mga 4 o 4:30, minakarigos na ako. Kung dahil man, bago ako magkaturog, minakarigos na po ako. Pagkabanggi, pagkaaga, labar-labar na sana. Ugas-ugas na sana, di ba? Now, maluyaw na subulos kang tubig. Kasabago. Hanggang sa may nagarapod sa kong mga taga Legazpi City, mga taga Ames Barrio, dyan sa may Aeroville, mga taga Pigkale, taga Sabang, may mga tiksa kong narisibi ka sa bago. Ano nga nangyari? May advisory nga po ang Legazpi City Water District. Dahil man sinatulos na ka-advise, talas 4, mga tugang, nagka-problema susaro sa mga pipe. Ito pala na tubo na pigdidescribe ni GM Rico Salazar. Yon mismo sa laog kan Filahedro. Gari so hali sa luwas,
buda may magpoproseso kay tubig, kung tama ang pagkasabot ko sa iya, tapos paluwas naman na tubo, pasiring sa philhydromism, duman sa konsen maduman ito, paluwas na daa, puminutok, suminabog ka sa banggi. Pagsabog, banggi, ito sa nangyari, nawarang kita mga tugang kitubig sa nagkapirang porsyon kan Legazpi. Kaya ngunyan, pig aayos mga tugang kan PhilHydro, buda tabi kang LCWD, para mga tugang maikonektar tulos nin makaskas ang tubig mga tugang sa satuya tabing lugar. Iyo po, halat-halato nindo, saro nga ni, mara ako, medyo da ako nagkakaproblema kimaray sa tubig, kay puhan na, igo akong, ito kayang naistaran mi, na diyan ako hinarong ni Mrs. Igo kaming sa diring bumba, ano po kan Ronald, deep well, aluyo na itong deep well na ito, may deep well kami. Kaya lang, di man ako makabumba ka sa bagong atabon, may natada pa man na tubig, ngunya na aga, mga tugang, maluya ang tubig dyan sa may parte kan Washington Drive. Iyo po, kaya, yan ang rason kung nagluya ang tubig. Nagkasiguran man sa PhilHydro, sa LCWD, nagigibuhan kipaagi, gigibuhan nila kipaagi, mga tugang na matrabaho tulos, sa mas talong madaling panahon, mga tugang na maging makaskas po, ang bulos kan tubig, dyan, mga tugang sa, dyan po sa lugar na iyan. Iyo po, yan tabi ang gusto tang i-reiterate, tabi, ngunya na pagkaaga, di po sa satuya na programa. Okay? O babalikan tang wish ko regalo mo, pero mga tugang, aramon tamo na ang report, hali po dyan sa luwas kay ba, ang Mega Force Patrol, ang satuya tabing Field Commander, Jimmy, nasalita may bitbit na istorya. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning, Jim. Come in, Jim. Ayun. Naputol. Jimmy. Come in, Jim. Hello, Pipi. Go ahead. Maray na aga sa mga parantabay. Follow-up report. Binisita na. Ne? Kan MGB. Aha. So, Purok 8, Barangay Masarawa, Ginubatan. Kung sa inini, may na-discovering sinkhole. Ayun. Asin may bados na hinalon kandaga. Tuminalbong ni naharos sa sobra GSPA. Maray nga ni na nakakurahaw pa. Takunda matatabunan kan na nagrarasay na daga sa tangod mismo kan sa indang harong. Na i-cover ini kan DCGB News sa na ang lokal na gobyerno kan Ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Anong Hoko, ipig-coordinar ini sa MGB para ma-istudyaran. Sa madaling sabi, nagpa-share na ta BBP na mga taga-MGB ang rekomendasyon sa tagsadiri kan harong, i-abandonar na ang sa indang istaran ta BBP. Dahilan sa talagang halaba ang sinkhole asin posible sa pag-agi kan mga aldaw. Pati tinampo bumagsak sa Purok 8. Sa ngunyan, duwa na lugod ang problema. Sa Sarawag, flash flood, ngunyan sinkhole na naman. Kung sa inday masabutan, kung sa agurano ang laba kay ni, asin baka may mga harong pa na ang irarom sinkhole. Ang medyo misteryo kan mga inot na maski dainin bagyo, simpleng uran sana, grabe ang baha, pigbabahaan Masarawag. Sa mga huring panahon, nagkaiguanin mga makusog na pag-uran, kan mga tuminalikod na aldaw banggi, lalo na sa pag-agi kan bagyong Birbina, alagad nagpasalamat sa Diyos mga taga Masarawag, dahilan sa dahilan ninda na experience sa baha. Kung ano ang rason, dahil ninda maipaliwanag. Nagugunta, entrevista niya to kay Mayor Gemma Anong Hoko. Okay. Isa po sa MGB, pinuntahan, inocular, and yung report sa akin, pagbalik nila is talagang kailangan i-abandon na yon. Ang sabi nga nung residente doon, nung nakatira, sabi nga niya, ma'am, baka nga pwede natin babaan ng i-fill up ng buhangin, graba, or sabi ba, baka armora, ganyan, para so naluho, nabutas para hindi na
magdiretso. Sabi ko naman sa kanila, di tayo pwede niyan bumalaw hanggang tulang advisory ang MGB. So pagdating dito, tinanong ko kung anong opinion nila. Hindi rin po pala makukure yun. Ayun. Talagang continuous talaga yun mag-ano. Kaya sabi ko, chances are kako tatawid yan ng tinampo. Most probably niya mabibiyak pati tinampo. Pero it will take time pa naman. And umikot sila, yung likod ng bahay doon sa nandun na rin yung van. Talagang magigiba na. So, wala na tayong magagawa kasi ang pala ng sinkhole sa is parang yan yung mga yung sabi mo yung water source, burabot, spring na for a while nagbas, natuyo, tapos syempre pag una mo na nagbas, pipil upan, pwede ka na magtugdo. Diba? Lagyan mo na ng structure pero dumating yung time na yan, nag-ano pa rin. Talagang, kumbaga, hindi talaga siya yung solid na lupa. Yan, tabi, BP, pinomino na naman bago. Opo. Yan sa Masarawag. Grabe, ano? Kakaano sa nagluluwasan dyan sa Masarawag area? Okay, sige. Nagdadakula. Ano ang direksyon kan tabi, Jimmy, ano? May pang rekomendasyon sa MGB, ano? Iyo man sa nang paliwanag kay Mayor J. Manong Huko, maabutan na daw, pati tinampo da, delikadong gumaba. Iyo. Tan irarom, may sinkhole. May sinkhole. Nako. O di paano na sa mga residentes duman sa itaas na parte. Yan ang saro sa mga problema na naman yan sa Masarawag. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwa. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Tawagan natin si Regional Director De Feo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Tamay hapot kita regarding duman sa naging insidente po nin banggaan nin sarong UV Express. Buda tabi saro na kwana, saro tabi na truck diyan sa may parte kang Kamalig ano may naging aldaw. RD, magandang maray na aga si Henry po sa DCGB. Good morning po, Sir Henry. Asin sa gabos po na naghihinangan sa inyong programa. Opo. Sir, salamat na maray ha. Sir, Regional Director Joel De Feo. Live ka po sa tuyang programa. Ano po, sir, so initial na action? Although may nabasa na kami kasabagong mga press releases nindo. Ano po, so initial na action? Inata po, tanang kapag-decision sulta FRB na mag-intervene tulos duman sa nangyari po sa Kamalig Albay, sir? RD? Opo, kanan daw po ito, nahiling ni po sa saro na post na magkaigungan ni po kay aksidente dyan sa Libod. Immediately po, nag-verify ngo na ako sa records me na na-identify me po talaga na ito po na saro na bihikulo is a public utility vehicle, a UV Express service with a route Legazpi City to Labuao. Yan po, vice versa ang ruta po ninda. So immediately man po, chinek ko po sa record kung ini po updated pa ang gabos na legal na basis kan sa indang pag-operate. Linsunod sa regulasyon po kan LTFRB. As in, mini po nahiling naman po na updated, registrado, valid ang franchise, as in po within the route, tama man po so loading na pasahero sa seating capacity. As in po, hiniling naman po na ini consolidated sa BitCo-op, Bicol Intercity Transport Cooperative. So immediately po nagtawag ako sa chairman kan BitCo-op para po kaigwa kay concerted effort kami para po kung ano ang gigibuhon. As in immediately po, nagduman po ako sa site. So nahiling mi po duman while on retrieval operation. So nag-registryahan kami kan mga head po, kan Apsimo, si Sir Roderick. As in po, ang head kan BFP na iyo po duman sulid, si Superintendent Jik Meraploro. So as in man po, pina-check ko man po ang record kan truck para ma-identify ta po tulos kung sa in, as in si Santag Sadiri. As in itinaw ko po ang gabos na ining detalye duman po sa investigating officer, si Sir Onoya. Oo, I see. Sir, itong van, tama bang pagkasabot ko sa nagluwas po na sa investigation, di po siya kay ano man na violation kamong naaraman, susog sa franchising tabi kang van, tama? Opo, based on the legal documents. Legal documents. Oo, okay. Ano po, may naaraman kaya kami nag-issue po kamo kigari suspension order mo na for the meantime sa biyahe kang UV Express na yan, buda sa grupo ninda?
Opo, in accordance with the standard operating procedure ta po. Opo. Basta po may aksidente. Kasi po, 11 po inigabos na unit sa Yes. na prangkisa. Kasi po, consolidated ini. In accordance with the standard operating procedure of the LTFRB and the DOTR, Opo. once po, saro dyan na may aksidente sa unit na yan, Ayun. tapos na po yan muna, issue cause order, as in ma-issue kita kay preventive suspension order, Oho. para po mailing ta, as in maagi ni kay masusing investigasyon. So nag-meeting na po kami kahapon kang Opo. tapos na operator kang Sampulo po ni Embelto. Oho. As in po in-assure ko man sinda na once na makomply po ang gabos na requirements, we will lift the suspension. Ayun. So nagtego po kay contingency plan ang kooperatiba batay po sa instruction ni dahil ma-deprive po ang sa tuyang mga commuters Yes. po sa Nabua na parokya na po ang mga UB Express. Yes, So yes. since po dakula na kooperatiba ini na Bitcoop, yan po nag-provide sila full assistance sa indang mga bus duman po sa Rota Canabua, Legazpi. I see. Okay. Ano sir ang gani point of tama ba ang rason for suspension kasi susog sa initial investigation po nindo may legal na papeles itong UV Express na involved tabi sa naging aksidente? Opo, mahiling ta na po dyan. Baka po sa iba pang unit magkaigwa. So, kung ikapanyan ta lang po I itol see. pa na magkaigwa kita ki inspection man ka na the roadworthiness. As in, iba pa naman po na iba pang proseso na ginigibo. I see. Pero on your part tabi sir, naghihiling ka mo nag-iimbestiga mo kasto sisay nga ang pwedeng manimbag o sisay nga sisay nga ang pwedeng may problema digdi, may legal na paninimbagan sa aksidenteng ito kan uminaging aldaw? Opo, sa araw po kayo na sitwasyon, igo po kita ki tama na government agency conducting the investigation. Ang Opo. PNP po nag-conduct naman po investigation. Hanasan ta lang po. So, nahiling ko naman po ang CCTV ang pangyayari kung saan as in ang mga initial na report duman. So, Opo. mga informasyon na pinaupukan mga tao na yan duman. Kung saan po mahiling taman mismo sabi nga ni. So, video will speak for itself. Na nakaraan ki-control so truck na pababa. As in po, tinumbok kayo ni Suban na kung saan ining ba nagminor naman na maliko man po ini, left turn to the diversion road. Kaya po, sabi nga ni, totally talaga garo taga-accident ini. Kaya lang pighiling mi po na igwa naman ki-negligence so truck kasi sabi nga ni, nagkaigwa na dahito ki-mechanical error po sa in. Sabi nga ni, mga istorya man lang ina, no? Halapang po ang official na report kan PNP. Kasi may mga pig-interview man po sinda ng mga witnesses ng pangyayari ito. Opo. Sir, ito po na truck, sakop ito kan sa Indong Kwan operations, kan LTFRB? Dahil po ito kay Frankie sa truck. Yun. So, LTO yun ano? on po ito. LTO. LTO yun, sir. Kaya po, nakipag-coordinate na ako sa LTO. Binato ko naman po sa indasin informasyon para sinda naman po ang mag-conduct ang investigation as in fact-finding kung ano po ang kung kompleto man po kipapeles ito na truck. Opo. Sir, sa pangkabuuan, because of this incident, o aksidente, ano po ang realization nindo na pwedeng ikahiras sa mga operators man, sa mga drivers, para na po maulit ang pangyari pong ini na guminadan po nin 11 katao kanuminaging aldaw, sir? RD. Opo, sa aksidente talaga, no, dahil po makunyan iyan. Kasi kailang sa aksidente, kumbaga, kung araw kayo ninembelto, maski ano pong pag-iingat ka sa rumang, kung nasa rumang bako man maingat, so nagkagaygo po kita si aksidente. So, gabos po na operators na nagagamit po sa tuya, gabos man, whether private or public utility vehicle, saro lang po ang i-insure ta ang roadworthiness ng vehikulo. Opo. Kasi kung ito po, roadworthy ito, chinek, dahil pinadalaga na dahil preno. So may proper maintenance kita kang bihikulo, siguro may iwasan na araw pa itong aksidente. Yes. Buda garo sir, gari kay parman kay gari common sense kan mga driver, di ba? Araw kay ito na susul sa mo yang initial na interview, pigbusol na pala nito duman sa may gas station after kan magkargang gasolina. Kaya uminandar so truck. Gari dapat pag mga arog siguro kan gari kay parman kay common sense kan mga driver, tano tabi RD, selling mo. Anday po, yung ano po ang pigsasabi ko, no, na bihikulo nagsisignal naman, kaya lang kitang tao, pinipirit pa, batay loaded po baga ito kaya itong mga patayan sa peryahan. Okay, mga magarbat man ito. Kaya nahiling naman po, niyan so classic and truck, pero bako naman po kunyan, luma na. So, garo man lang bagay yan tao, nagsabi na may makulog, tiriton mo pa. Okay. RD? Kaya yun po yun ang sabi ko sa mga driver. Pag nagsinyal na, bako man kita mekaniko, ipacheck na tulot. Tama. Nagpundo na nga sa makina,
Kasi Kada- kung ito, aram tama po bagaan mechanical kang kuan na pag air brake ang saro Yan. na bihikulo. Mm. Darag ko na bihikulo. Oo. Ang kanan makina dahil magana ang preno. Correct, correct. Itong truck air brake yun eh, di ba, Tapos Taberdi? palusong pa ito. Air brake yun eh. Yung truck na nag-accident bulto, naka-air brake to. Nadakulaon siya. Pero Nadakula. 14-wheeler siya eh. Di ba? 14-wheeler. Daga yun niling ko. Yeah, opo. Sige, RD, salamaton pong maray. Anong mensahe tangon yan tabi sa publiko, commuters, magin sa mga operators tabi nin mga auto? Go ahead, please. Opo, basta ang number 1 ta po sa mga driver po, yaon po permi ang pag-iingat, as in, ang tama man ang kondisyon kan sa tuyang lawas. Panduwa po hilingon taman ang kondisyon kan mga unit ta, kan minamaneho ta. Opo. Na dapat po talaga roadworthy, whether this is a public utility vehicle or a private vehicle. Mas extraordinary diligence po ang kaipuhan ta kung public utility vehicle, takita po public service po yan na minamaneho ta. Opo. So sabi ko permi sa mga driver, bilang driver po as in conductor ng public utility vehicle, you are considered a public servant. Yeah. So yeah. you must exercise utmost diligence in the carrying the passenger. Opo. Okay, utmost respect to our passengers. And of course, i-condition ta kimaray sa tuyang mga unit Yeah, na hindi yeah. talaga roadworthy. Bago magsangpa sa sasakyan, pilingon ang gabos. So, sabi nga na baga kita kan, so blow bomb, Yes. check Yes. tayo ang gabos. Yes. So, regular po yan, sinasabi ko yan. Opo. Kaya dyan po na alas 9, may meeting naman po kami kan gabos na board of directors, kan BITCO, para po pag-irestoryahan, concerted effort may Opo. paano po matabangan ining mga biktima dumangkan aksidente. Yan. Magayon yan, sir. So, Tabaka ngunyan po, unsi ito eh. naman po ako sa BRTTH, sa Bicol Regional Medical Center, para po ma-process naman po sa mga death certificate kayo in coordination. This is a concerted effort of all the local governments, units, and the national government agencies. Pati palang kamo, sir, ha? Nakanagatabang kamo para ma-process ang mga death certificate ka, na biktima? Opo, iyo po. Tangani po, mapadali man po na mapasawhan tulos ka asistensya kan Passenger Accident Management Insurance Incorporated. Opo. Sir, salamat na maray tabi, RD. Ingat po kamo, perme. Mabuhay ang LTFRB. Opo, salamat na po, Sir Henry, sa Gabos na nagihinan niyo. Opo. Thank you so much, mga tugang Regional Director Joel De Feo. DCGB, Baretang Bareta. Land Transportation Franchising Regulatory Board may kinaraman po sa mga bareta na yan na nangyari po kanumi naging aldaw. SOP pala niyan, di ba? SOP pala niyan na ano yan, pag-arog kay yan, mga tugang talagang minaagi sa proseso. Ano? Ang sa tuya na mga LTFRB para i-monitor ang sitwasyon roadworthiness kan mga bihiko. Sabi niya dahil ang nahiling na defecto duman sa papeles, legal papers tabi kan bihikulo na imbelto. Lalo na itong UV Express. Hello? Hello, good morning, Ed. Yes, sir. Good morning. Oh, yan lang. So, nangyari ang accident. Hindi ko awa kung mga Iyo baga. Ako namundo na ko duman migo. Sa totoo lang. Oh. Ako, hinore. Ka-driver ka man. Ako driver man. Yes. Para sityon man. Papaagi. Nawawaran kong trino. Kung yung pag-hindi balik sa lawyer gear, kasi nanit nila ang dalagan sa auto. Kami naluya. Ata na. Totoo yan. Walang trino. Siguro naman na lang sa naka-ship sa gear sa lawyer gear. Ay, adi. Ay, gusto. Aram mo ito, Migo. Sorry ha, this is my personal judgment. Deko aram sa sitwasyon talaga duman ano. Pero base duman sa mga report na nakukuami, ito lang napakakarga niya kang gun diesel. Dahil na nag-under sa truck, pinabusol. Pirang bisis na pigkadyot para umandar. Sinyal dito na dapat ang auto igilid mo na. Diba? Those are signs. Kitang mga tao, ako migo naghahanap ki signs. Kung pwede o dai. Pag mga sinyal na talagang garo dai pwede, dai ka magpursige. Diba? Sa ano man na bagay, pag garo may sinyal na dai pwede, dai ka pagpirit, may problema ka dyan pag pinirit mo yan. Diba? Tama. Yeah. Okay. Salamat, sir. Sige, Migo. Salamat. Alright. Diba? O karing, halatong ta mga tugang sa penal investigation tabi kan mga otoridad dyan tabi sa
sa tuya na bagay. Sa sitwasyon na yan, ha? O madali lang ta. 8:20 na, 21 oras po sa Pilipinas. Hello? Yes, sir. Good morning. Opinion lang. Yung mga bypass road ng Kamali, sana, suggestion ba yan, lagan yung signage na maghali ka naman sa taas, mababa na yan, na maglagay ng signage na bawasan ang takbo. Oo. Tanganing, maka-precaution man ang driver na siyempre, pababa ba yan, pag pinasa dulo, crossing baga. So, kung tayo makontrol, may malugod, may magka-problema ka. Yeah. Sana maglagay ng signage ka, dyan talaga, oras na lang, mahal na kasuro signage dyan. Ayun ba siya Migo? Okay, Migo, salamat ha, salamaton. Yan ang pigasabi tayo, kaya, paminsan, ako pwedeng mga official, ako talaga, although, bako, nahiling tayo ng sitwasyon na ni, pero dapat maging kuwang kita eh. Sabi kang professor may kaito sa graduate school dyan sa Bicol University, dapat gani pag mga araw ka na bagay, doon kita sa pig-upod na preemptive. Doon kita dapat sa pig-upod na proactive actions. Di pa nangyari, antisiparon mo na. Di ba? Araw ka ito, may mga sinyalis na pinadala. Databi. Basta may sinyal na di pwede, di magpirit, unless na sigurado. Tama? Hello? Hello, good morning, Yeah, bro. good morning, bro. Morning. Bro, share lang, bro. Based doon sa ang truck ng yung na-aksidente last days. Kasi ang ama ko, ang truck and mechanic driver. And then, nung maliit pa ako, sumasama ako sa biyahe. Okay, Oo. Ang truck kasi, bro, air brake yan. So, ang preno niyan talagang nangangailangan ng paros. Yes. Oo. Ang natatandaan ko kay ito, before kami magbiyahe, it takes time, pinapaandar ng pirang minuto, hanganing mapano sa naso air tank. Yun ba? Iyo. Kuda pag uminandaran, Bigo, dapat i-stop, mabumba sa brake gayod para pagkaigwang paros, di ba? Yes, bro. Kaya nga may air tank yan. Kaya kung, halimbawa, ang truck baga nakagarahe, madadagog nindo, may nagagakopsit. Ibig sabihin, pano na so tangke. Iyo. Tanganing dahil sumabog sa tangke. Yes. So ang bus plus ang gabos ng mga heavy equipment, nag-aasayahan sa air. Correct. Okay, based doon naman sa sinabi ninda na nagpagasolina sinda dahil nag-andar tinok lang na ipa nakakagain kiparos suprat. Yeah. Totoo Kaya ito. that's why wala talagang preno yun. Yan. Ako, Bigo, may nagtaraman ka sa kuya kasuhapon ng mga driver. Iyan sa sitwasyon na hinahiling ninday. Di ba? Yeah, pinirit, bro, na sana nung panahon na yun, kung na-control nila, okay lang, fine. Wala pang preno yun kasi nagpapano pakiparos. Yeah. Kaya yun yung nangyari, bro. Yeah, oo. Yun lang, based lang doon sa analysis, buda sa experience ko, nakakaiba ko sa ama ko during nang buhay pa siya, truck driver siya, trailer driver siya, and mechanic siya. Yun yung nakita kong may mali doon. Dapat yeah, ako seryoso ako naman sinabi ko, bro, na kitang mga driver, ano man na bagay na gusto mong ibuhon, pag may signs na garo, pwede, nahirapan ka, luway-luway, di magpirit. Iyo, diba? kasi di naman lumabasol yan kasi siguro based doon sa ang mga truck driver ang mga truck driver baga, bro, is based lang only doon sa kumpira ang biyahe mo. Yes. Okay, kaya di naman sinda mabasol kasi yun lang ang salary nila, hindi katulad nung talagang bulanan sinda, may sweldo sinda. Okay. Kaya dapat baguhin din yung mga rules na yan. Okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka tabi. Thank you. Thank you so much. Di ba? Yan ang pigasabit mga tugang na mga sandali lang ta. Yan ang pigasabit na arog ka na pangyayari na kung dahil mo man kabisado tabi, dahil ka magkuang kaan, linga na ito. 11 lives tabi. Hello?
Opo, ano yon? Ano yon? Well, ikaw man off the air ka. Ano yon? Mamaya, tawag ka mamaya ha. Tawag ka mamaya. Okay. Tawag ka mamaya. Okay. Alright, sige. Nag-upload tabi sa ko. So, aki ko ha. Baka naman maisip ko, sino ang upload naman ngaya na mamaya tatawag ako. Ang nag-upload tabi ko, so aki ko, may concern doon kung mga, mapagalong palan pag ang aki mo, pareho soltero. Pero mapagalong palan pag ang aki mo, may bata na. Na, dito na ko. Pag mga aki mo pala may boyfriend, may girlfriend na, pareho, ang aki ko po, pareho lalaki, diba? Pag ang aki mo pala may girlfriend na ako na dito. Ano ka po sa kuya kadawa ko, may concern siya tungkol, basta may kibiga po sa kuya. Iyo, kumpo, dito na ako pirmi pagkahurungan doon akong aking lalaki. Sabi kan ina, nyan, so gibo-gibo mo ka ito, gari na dit ka ngunyan. Hello? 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 BB, good morning. Good morning, boss. Yung kayang bypass Bagayan. Yeah. Dahil pangali yan tapos, ikaw Bagayan approach na ating Tagaytay. Meaning, crossing na talaga yan. Ang dakulong kaya dyan, base pa baga dito sa press con, DPWH talaga ang mga signages, precautionary measure. Kaya lang, may nahiling kaya akong harap kaya sa bad ng Quezon, Laguna ba to, Quezon, na pag-harap kaya na crossing, dapat igong rotunda. Yeah, correct, boss. Tama ka. Tanganing ang auto, kaya magasarabatan. Okay. Diba? Iyo. Tama, sir. Gari nahiling ko, gari yung rotunda. Iyo. Tama ka dyan. Diba? Mahiwas lang sa tinampo ng rotunda. Panggawa, ako kumang questionon ang mga talik, ang mga engineer sa DPWH. Kaya lang, parusog yan. So tinampo. Diba? Pwedeng ibuon mong dikit na patukan, tanganin kung medyo may diferensyang auto. Mayo lamang additional momentum. Pwede man, diba? Ilingon niya. Ako bang kita Okay. Observation lang yun eh. Yeah, okay. Kapag panggawa, dyan mismo sa crossing, marikno mo, pagbanggi. Ang ilaw lang dyan, ito lang na gasolinahan. Tapos, hindi ko kung dati, kung araw mo ito dati, may ilaw dyan, pero gari nagkikimat-kimat. Iyo nga ni Migo, istorya ko taon ha, yan ang ilaw dyan, pundo man sa kanto, mga ilaw baga dyan, Migo, mga solar? Igwa kong kamidbid na nakamali siya kang ilaw dyan kang mga positioning. Ano naman nailing mo pa rin sa posisyon kan mga poste? Iyo maga. Yung question ko nga dyan. Pero dahil aga yan, sasabihin naman. Yeah. Aga. Ay, sabi talaga nga. Those are factors na dapat nindang hilingon. Yeah. Very good. Ang makamundo dyan, kapalpakan kang national agency, pag may nangyayari, local government ang namang problema. Totoo, Migo. Aram, may point ka dyan. Sinabi mo, May point ka dyan. National agency ang may otoridad. Pero pag arog ka yan, LGU. Kasi nga mayo lamang, natabang lang. Ay, mo ngayon natabang sa DPWH. Itong bako. But anyway, yun man lang po, okay. ang observation ko dyan. Pero pag-data yan talaga sa tama ka mo, kumbaga dapat preemptive. Yeah. Opo. Thank you, sir. Nagulong factor yan. Yeah. Opo. Salamat po. Siguro kung busy gobernador ang dalaganan mo, makatabang mo. Salamat. Ang nga po, sisasakon mo ako ang vice governor. Ako arog ka ini. Diyan sa bypass road, madali lang ha, isibagong ko lang ini. Hello? Hello. Good morning. Tama ito na pag-sorry. Pag-abot ko sa road safety, may magpartipilan ng gobyerno. Yeah.
Ano man ang ganyan, maliklo mo na dyan pagbanggi. Yeah. Crossing ba kaya? Yes. Tapos, ano pa nga hindi man may iwasan talagang makuha yung subida. Yan bagang lugar na yan, pasakat ang kabukid. Totoo, amigo. Yeah. Difícil man dyan na magbibong kaki, very minimay taas. Yes. Yung first place talaga, yan na bypass road. Alam mo galing sa bukid. Opo. Okay na po nga nagpa-picture dyan. Magawin ang view. Pero, yung dapat may mga precautionary dito dyan. Number one, signage. Signage, tapos ilaw. Dapat talaga, dito ka magparatipid pag abot sa mga bagay na yan. Yeah. Safety ba kan mga tao at mga motorista. Narayo pa, aramin din na may crossing niya. Yeah. Matataraka ka na sana na. May crossing pala. May crossing, totoo, amigo. Tama yan. Sa Sorsogon na, ang mga crossing duman may sarong design, nahiling ko Makross ka sa wala. May sarong design siya, pero may island tabi, migo, nabibugtak. May island Kaya maminor ka talaga pag malaog ka duman sa crossing, ma-left or ma-right ka. May island sinda sa tao kantinampo. Na-actionanan mo niyan, may nangyari na. Yeah, sana mahiling, ha? Sana. Okay. Salamat, Migo. Alright. Sabi ni Engineer Danny Chan. Sir Danny. Sabi ni Engineer Danny Chan, may violation nga Migo sa truck sa loading. So truck na may violation sa loading. Tangkar nga barko. Barko so karga. Yung manang dali. Barko so karga sa carnival. Good morning, tabi Engineer Danny Chan. Karaman sa Engineer Johnny. Danny, maray na agad tabi busing. Hello? Good morning. Morning, sir. Sir, Pa. may comment lang ako tumanda. Ang sarong truck na daing paros, daing mo man tutulak yan. Correct. Kung nagsabi man sa kaswapon. Daing mo man makaklats pa, daing klats yan, matagas. Pagdaing paros. Yan. Ay, ito, may duros ito, kaya tinulak. Pining igwe itong paros, kaya napandar niya. Yan, kaya tinulak, may duros ito. Tamang mapandar ka baga, ngaya mag-gear 1 ka lang, di ba? Gawan. Di mo man sir makaklats sir kapag daing duros. Ayun. Gusto sabihin, igwe ito. Driver ako sir ng 10-wheeler sir. Ay, very good ka, busing. Kung sabihin... Ito sir, aram ko to, nawaran talaga tong preno. Oo. Di, alimbawa, nakakwarta siya, binulot niya, neutral niya to, dahil naman tumalaog, segunda niya, dahil naman tumalaog. I see. Di ba Migo, pag nagpapakadyot ka, ang kabyo ka, ang gear 1, di ba? Gear 1 or 2. Segunda. Tatao ka yan. Pero, di ba pala nang makakambyo kung daing air? Yan. Tama yan, sir. Ayun. Oo. Magkasa nagka-clutch Ngunyan, pag uminandar siya, anong gibuhon tabi, Migo? Pag uminandar siya, anong pwedeng gibuhon? Kapag uminandar siguro, tiwala man siya may preno ka to, kaya itinirasira niya, diretso. Posible. Siguro na loose brake na. Nakatagot na. Isisa lang niya sa primera o segunda. Hindi naman tumalaw. Dahil na. Pero usually, pag nawarang ki-brake, ano ang nasa isip niyo ng mga driver, Migo, tabi? Ako, sir, kapag daing brake, kung pababa man, segunda na ako. Taday man matulin, Maria. Ang problema nga, kung naglaog sa brake, o so clutch, so cambio, di ba? Kuan sir, igwama sa uma. Common iyo. Tama kasi. Hihulog sa umahan, hihulog yan sa kung sa'yo nagilid. Yun the best. Diba? Kalingararom. Di naman. Yan. Common sense, Migo. Diba? Common sense. Okay po dyan. Diba? Ato, nervyoso kaya sir ang nervyoso tong driver. Iyo. Dapat kinuyan Okay. Thank you sir sa insights ha. Very good ka. Salamatan po maray. May iwasan ang umadyan sa mga gilid. Nalibo nga na ako, kung hali ka na digdi sa gas station baga, pero ang kurbadaan, Migo, siguro duwa yan na blind, medyo kurbadang marayoy, di ba? Duwa yan Tulong kurikuton yan. Oo, digdi sa inutan, buda duman sa may inutan na pasiring ka na sa may mga traffic lights, di ba? Mga street lights. Yeah. May mapipil mo duman na pwede mo nang igilid kung saan duman, di ba? Pag kurbada.
Iginilit niya to sa pantay, inulog niya surida sa gilid sa kumit mga pangko. Yes. Oo. Okay. Kay pan lang mig tama ako kasaba ko sabi ko kay pan paminsan. So tara man ni Sir Tungwan. Dahil man to makajut na dahing paros. May paros talaga dapat ha? May paros. Okay. Very good, sir. Salamat na maray ha. Salamat on. Iwan siya sir, comment sir. Very good. Thank you. Well appreciated yan na. Well appreciated. Yan pala na air brake na mga auto. Di mo sa makajut kundi yung paros. Pag sinabing kajut, ibusol. Kajut. Pero ang bagwis na itong kinadjut daa. Di naghandar. Kanong minandar, duro-diretso sa truck. Di na nawalat nga rin so apat na nagkadyot, mga tugang ta. Dahil na napupuno sa truck. Sa kamaga. Dahil na nabubukod. Ay, nako. Alright. Ay, Shara. Madali sa natabi. Shara, halika dito. Shara. Shara, halika dito. Ate Shara. Shara May. Shara May. Good morning, Shara. Good morning. How are you? Wow, very good ka. Kay Dr. Sante Aranya yo. Yung digdi, ha? Ito nga na print mo na so, nadala ko sa imo. I-print mo, takay pang ito mo yan, iyo. Yun na, kay Dr. Sante yan Aranya, ha? Diyan mo na sa imo. Tuwag kung may karga akong gasolina ngunyan, iyan na aga. Iyo, magkaputi na muna. Iyo man lang. Okay ka ngunyan? Pagod ang may, nag-expect kang may sugo pa akong iba? Sandali lang. I-acknowledge ko lang ini, ha? Alright. Ito na. Joshua, sandali lang, ha? I-acknowledge ko lang sa tuyang mga sponsors para sa wish. Ay, mayroon pa ba? Para sa wish ko regalo mo. O nito tabi, baka gusto pa nindo na magdagdag ki sponsorship. Ang sa tuya tabing target na aki, initial na target is 300 children. Pag nakumpleto ta po ini, ma-decide po kita kung pirapang idadagdag ta, depende po sa sponsorship nindo. Kada ko na kan mga nagdidirect di sa kuya, tabi na kuan na mga mo nang Shara ini. Kaya daw ako. Ang irero ni Shagger, day panamahaw ini. Ma-order da siya. Grabing, aki ini. Basta pirmi siya may paningit, pirmi siya may pamahaw. Di ba? Sabi ni May Mayores Panisares, ni Fire Officer May Mayores Panisares, ang pigaapod mo nga ako, Shira May, niling mo ng May, Sne, mag-duty sa na nga na dyan sa Bureau of Fire, ha? Kung nagkairisipan mo, siya man ang ngaran niya, Shira May. Shara May. Katanog man sa natabi, May. Asi ka sa ang pagyuri dyan sa Bureau of Fire, ha? Tabi. May Mayores Panisares. Baka gusto mo tabi magtaong sponsor sa aki. May. Bawasin na dyan, amiga, so, sa imong 13th month pay. Mag-sponsor ka ki nagkaduwang aki lamang o maski dagdagan mo ta nakulaon man ang benepisyo sa gobyerno ngunyan. Nasolisitan ta nga yalugon. Na-descuido nga yalugon kita ngunyan na aga. May Shira May. Unay palang si Saro, Shara May. Di ba? May, ano na? Ay, nako, mana. Di mo na kapag padarahan kirigalo, itao mo na lang sa mga aki. Iyo. Dahil ang ribok-ribok si Shira May. Alright. Ito, Diyos pa, sandali lang ha. Sumangga ko sa tabi na magpaabot kay sponsorship, ang nakita ko niyan is 207. Igwa pa ki available na 93 children to complete the target, mga tugang of our target na 300 children. Iya po. Baka gusto na magpaabot tabi ng donasyon, mag-text po kamo sa ang mga GCash number na pwede pong padarahan
Iyo po ang 0995-984-5151. Madam Melindawi? Madam Melinda? Good morning, Sir Henry. Good morning. Bako igwa ka ngunyang ki-activity dyan sa LCC. No rin yun? Ngunyan ito? Ay, iyo po. Oo. Oo, may ano kami manyan, ongoing free health consultation manyan. Oo. Digdi sa CMD Sector ng Legazpi City. Kaya doon sa may mga health problems talaga Sir Hen, take advantage po. Katulad nung may nag-aapod pa sa Kuya Camarines Norte da ito. May prostate problem na catheter, may asthma, tapos dahil na nangaklog, dahil na nakakadumi ng maayos. Yeah, yeah. Sabi ko, lahat yan na nabanggit mong sakit, garantisado, matatabangan ka po. Yan, oo, tama. Kaya sa mga listener mo yan, Sir Hen, invite ko po kamo na sa opisina, free health Opo. 9 a.m. to 4 p.m. Ngunyan. Yan, Center in Legazpi. Opo. Dito kami sa LCC Supermarket, taas po ng Dennis Computer Shop. Iyan, oho. Okay. 9 o'clock po, 9 to 5 p.m. ngunyan, Aldaw. To help with 9 9 to 4 po, Sir Hen. Opo. Oo. And then, may saro pa akong event kaya sa year-end, Health Caravan with Zumba. December 6, 9 a.m. Opo. to 3 p.m. LCC Event Center, 5th floor, LCC Legazpi. So, Ayun. tipo na naman po kita. Digit sa tuyang event. Oo. And syempre, maisipot naman ako sa Ay, salamat po. na aki po. Pira po, madam? Oo, sobrang kasaya yung yung... Sa wish ko, regalo? Oo. Pira po nga sa imo, Madam Melinda? Pira po? 10 po. 10. Opo. Salamaton na maray. Salamaton pong maray. Opo. Okay. Oo, sige na. Tamang kita para sa pagtabang. Opo. Sa Salamaton na pagtabang. maray. 10 children po sa imo. Opo. At Okay. mga gusto makapuma, kasakuyan ng 0939-904-0717. 0939-904-0717. Of course, magdamog po kamo sa sakuyang programa sa CMD Kalusugan at Kabuhayan. Monday to Thursday, 6:30 to 7 at saka pagka Sunday, Opo. 7 a.m. to 8 a.m. Siyempre, digdi sa 7 kHz this sa GB, Opo. Legazpi. Iya. Opo. Oo. Kaya, pasend na lang po ng Gcash yung number? Gcash number po. Sige. I-text ko po sa imo or sa Opo. messenger, pipadara ko sa imo. Apo. Salamat, Madam Melinda. Sige po, salamat. Salamat po. Salamat na maray. And Salamat. all your listeners po, ingat-ingat po sa mga tao, sa mga drivers on the road. Diyos ko po, mag-ingat po kita. Iya. Opo. Okay. Thank you, Ma'am Thank you, Melinda. Sir. Bye-bye. Bye-bye. Alright. Madam Melinda Win ng CMD, mga tugang 10 children. Madali lang ha. Nailista ko si Madam Melinda Win ng CMD. Melinda Win. CMD. 10 children. Salamaton tabi, Madam Melinda ha. For Gcash. Yan. Alright. O sige. Salamaton po. O acknowledge ko lang ini ha. Atod na lugod, sarabay-sabay yung talang so acknowledgement todo. So ang latest na ngunyan, si Madam Melinda Wee, tabi ng CMD, 10 children, Engineer Nelson Leona, 5 children, and Uncle Benj Barbershop, dyan sa Albay District, ha? Tabi sa may katedral, 2 na aki, 2 children. Salamaton tabi, ihado ko ini sa kasal. Ihado ko sa kasal ini si Benji, si Benj Garlan. Dako na akong ihado sa kasal. So mga dati kong estudyante si Benji buda sa mga dati ko. Dating estudyante, alright, okay. Alright, ito. Sabi ni Amigong Ray, tapasan ko na sandali lang Joshua ha, mababayaan ko ini. Good morning. Sa ibang bansa, baga, ang tinampo na palugsot may design na part kung saan pwede mong ibaling ang truck sa skirt kang tinampo para sa mechanically troubled trucks. Tama ka dyan, Migo. Digdi sa to, wara akong nahiling maski sa mga expressway.
baka pwede nang isabay kan DPWH ining design sa kalsada. Nakahiling ako kaan miguduman sa sorry po ha, nag-drive kaya ako duman eh. Deko ni gusto ko dapat ko na piga para hambog ko sa inyo. Nag-drive kaya ako duman. Duman ko po nahiling sa California. Intersection pagparusog siya, igwatabi isa kaiyan mga tugang na arog ka na piga sabi ni Manong Ray. Alright. Sabi kan sa tuyang texter, ini kaya personal opinion ko. Bad so driver, wara sweldo, kundang biyahe, kaya maski aram na may problema, sinigi pa. Aram mo na ang pangangaipo. Iyon man ang gada. Ano? Dahil naisip, mas dakulang problema ang abuto niya. Imagine nga, unsi ang gadan. Iyon man ang gada. Adi, iyon man ang gadan. Pwede. Aramon ta po yan kung ano man ang gada. No? Baka man ang gada. Siyempre, kung ito ha, kung tabi itong bagay na ito. Diyan sa bypass road na iyan, kan sarong aldaw, pasiring ako sa, may nagapod sa kuya. Ina bypass road na iyan. Kamalig to, ang baba kang bypass road, igwa dyan sa kanto ki Kaunan. Sabi yun, tana, araman nila. So, may bigs dyan eh. May nagapod sa kuya na listener, sabi sa kuya, nakaagi kanya tabi, sir, dyan sa bypass road. Ngayon ako, yung paminsan, kaya kanso nagpalibon ako kan Lunes, na nag-meeting ako, so po, istorya niya sa ko, na-confirm ko, sabi sa kuya, di mo ngayon po na-reparo ang design kan mga poste dyan na may solar lights? Natangan niya ko, ilingon mo yan pakatindog kang solar lights, may pawala, may patoo, may patalikod, may pagilid, may pa-side view. Kan Monday, nagpasiring ako sa Libon. Nagatindan ako sa BSP Council Board Council meeting. Nariparo ko mananggad, natan mga street lights na solar dyan sa may bypass road. Namaransiwal ang posisyon. May patoo, may pawala, may patalikod, may pa-side view. Di ko aram kung nataaraw ka ng pagka-design. Pag dapat nga uniform man lamang iyan, na nakatindog nga dyan sa hampangan, kan tinampo. Napaisip ako ka ito ha. Kaya ka nag-agi ako, na-confirm ko. So sinabi sa kuya, mga tugang na, so disenyo mananggad salbatan ng dila ini. Disenyo mananggad kan ilaw. May pa side view, may di ko masabutan talaga. Pakiriparo daw tabi nindo ka iyan. Mga tugang na concern na iyan. Sa tuya tabing mga kababayan. Baretang bareta. Joshua Bino, may dagdag na report. Kami Joshua. Yes, Biti. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta dahil sa paurutrong reklamo kan mga apektadong residentes, partikular na sa DBT Henry, residentes kan Barangay Mayon, asin Barangay San Ramon sa munisipyo kan Daraga Albay. Pinatarahanan ni Notice of Violation kan Environmental Management Bureau o kaya EMB Bicol ining Iwa Beso. Ang Iwa Beso ini DBT Henry sa nung pribadong kumpanya na iyo ang nagpapatalagan kan sanitary landfill duman sa nasabi niya tong barangay sa munisipyo kan Daragalbay. Halin na kaya na pinag-reklamo kan mga residentes ang sanitary landfill na ini dahil sa kabundok ng mga basura na iyo ang nagadaramin dakulang inconvenience sa oral daw nindang pagkabuhay sarakan bako marhay na parong sabi DP Henry. Bako sa nakaya munisipyo kan Daragalbay ang nagkakapok dyan sa nasabi ng sanitary landfill kundi susog sa mga testimonyang nakuha niya to alis sa mga residentes. May mga truck na nag-aabot dyan nagatapok ng basura, may haling damsor, may haling sorsogon, kung kaya talagang dakulang inconvenience ang sisaparkan mga residentes. Sa konfirmasyon ni EMB Bicol, Regional Director Jerry Jeronimo Sanyes, Suguti Saya, pinadarhanan ninda ni Notice of Violation ang Iwa Beso at nakatalaan ng ipaserarom sa technical conference. Duman sa technical conference, diditinsahan ka na Iwa Beso kung nata day dapat kansilaron ang tendang Environmental Compliance Certificate o kaya ECC. Alagad kung dahil nakapagtaonin balidong rason tabi ni Henry na Iwa Beso
ini ang magiging rason para sa pagkanselar kan sa indang ECC. Kayo ang pwedeng maging mitsa para mapunduan sa indang operasyon. Dahon sabi ni Henry, ang pahayag ni EMBD Regional Director Jerry Geronimo Sanchez. Okay. Lagi na sinuso po sa akin ang sinulit na pagkawa ko. Ano po kasi iba yung mga pisili na pagkakata po sa ako. Na-issue na po namin yan na notice of violation at nakaschedule namin. Is yung technical conference sa kanila. That you may not comply with the requirements to be or given proof as well to sa notice of violation. Then will be the reason of suspending their ECC. So we're addressing this right now, but I cannot share what I can make right now. Ayun, sabi ni Henry, okay. ang pahayag ka na EMB people, nakabot na sa indang karaman, baka lamang matawan na ng solusyon ang haloy ng problema kan mga residentes, particular na Barangay Mayon at in Barangay San Ramon sa munisipyo kan Daraga, Auday. Okay. Yan, dito ang dagdag na storya, Joshua Pino, PCG. Salamat, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwan. Doon sa Aquawell, tabi, ma-pick up mo niyan si Shara. O niyan tabing aldaw. Si Shara ma-pick up sa Aquawell, ha? Number 1. Mga 9:15 po. Iyo, nag-text sa kuya. De po nga, remind ko po ngayon sa Aquawell for pick up. Ipipick up po niya ni Shara May. De pong ibang babae naman dyan na medyo magayon-gayon na sexy, budak maputi-puti. Iyo po. Siya po ang makuakang sa Aquawell, ha? At saka salamat kay Busing Glenn, amigo, maray na aga. Always. Salamat tabi kay Pading Glenn Riolo. Yan, budak kay Ma'am Ja, parang ya sa wish ko, 5 aki man, 2,500. Para kay, hali kay Sir Glenn, Pading Glenn Riolo, and kay Mading Janet Riolo. Yan. Yeah. Di ba? Bilugon ang pagpadita pa. Padi asin madi. Yeah. Salamaton, amigo. Isin ko po ang Gcash taon lang. Ha? Salamaton. Mabalik kami. Makalipas kan mga patalastan. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kung pwesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place
makakareceive din 75,000 pesos. Ang second place, 100,000 pesos. Asin ang first place, manggagana din 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. Asin best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DZGB YouTube channel, asin sa Radyo DZGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism, headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DZGB. Always number one. Always at your service. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Super Crazy Sale is here. It's a sure shopping spree this holiday season. Super Crazy Sale at LCC Supermarket happening from November 27 to 30. Get ready for super crazy deals of up to 50% off. This is your chance to grab your favorite items with super crazy prices, super crazy savings, and super crazy LCC Rewards exclusives. Join us at LCC Supermarket for this exciting crazy event and don't miss out on the crazy offers and surprises waiting in stores. LCC Supermarket is also giving you the Super Crazy Sale Midnight Shopping at LCC Legazpi, Maine on November 28 and at Naga Felix Plaza on November 29. Lots of exciting activities and surprises await you, mga ka-LCC. See you on November 27 to 30 for the Super Crazy Sale at LCC Supermarket. Let's make this unforgettable, mga ka-LCC. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, pasensya na po kamuta, alas 9 na, tapos na ang satuyang programa. Mabalik pa ko dyan na hapon, alas 3 sa programang Pink Yun Mo Baby. Ha? Ay dahi, anong oras mabalik, Noy? 10:30, di ba? 10:30 to 11, tama. Mabalik po ako alas 10:30 hanggang alas 11 sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Ha? Kunyan tabingal daw, mabreak lang kita kinagkaper ang oras, tapos mabalik po ako alas 10:30 hanggang alas 11 no itama de. 10:30 to 11 sa Kape asin Baretang Agraryo. Salamat kan sa pagantabay. Goodbye, mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry M.,